بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lmutatabbiɛin iɛizzen daxel wa xarij arḍ lwaṭan, ijj n taḥiyya tameqqrant zi umatum Sufyan. Ass-a nita tizi Bni Sidal. Ijj n taḥiyya tameqqrant i ṣḥab Bni Sidal mani ma ǧan. U biḍḍabṭ ntwajad danita ɣa Iɣir Umedɣar. Nita d ijj n lmubadara, xmi nessawar a ixwan x lmubadarat. Ixeṣṣ amti nita, ixeṣṣ xasen ncejjeɛ, ixeṣṣ xasen negg ijj n taḥiyya temɣar u temɣar s waṭas, mayemmi? Tegg d anu ijj n lajer, ijj n ttawab ɛaḍim min ṭaraf lmuḥsinin. Walakin anu mani? Anu di ddjar-nnec, ḥuma zzay-s stafden tarwa n lminṭaqa-nnec. Tbarek Llah x tarwa n Bni Sidal, ijj n taḥiyya temɣar i lmuḥsinin iggin lmubadara-ya. Fus g fus tanitati. Tɛawaned wi ǧǧa-nnec, tegged lmusahama i familya-nnec. U rxu lmubadara-ya n twara, rxu di txezzam a lixwan, tegged anu di lminṭaqa-nnec, ḥuma zzay-s stafden tarwa n ddjar-nnec. Tbarek Llah, ad ijɛel Ṛebbi di lmizan lḥasanat. U d mani neccin lebda a lixwan tɣa nessawar xas. Neqqar-as lmubadarat ixeṣṣ ad qqiment. Ad qqiment walakin liman yastaḥiqq. Lmubadarat ixeṣṣ ad mɣarent. Ad mɣarent i yiwdan isteḥǧen. Lmubadarat ixeṣṣ am tina. U xayru mital, ixeṣṣ ad nettaxed ṣḥab Bni Sidal min teggen di jjiht-nsen niɣ di lminṭaqa-nsen. Rebda nihni d imezwura tɛawanen tarwa n lḥuma-nsen niɣ tarwa n ddjar-nsen. Rebda nihni d imezwura tɛawanen familyat-nsen. U manaya narezzu in ca Llah taɛala wa itɣimi faqaṭ bu di Bni Sidal. Ixeṣṣ ad iqqim, ixeṣṣ ad iɛemmem jamiɛ lmanaṭiq di Arrif-nneɣ iɛizzen. Idan a lixwan, tanitati twaram rxu, ṣunda, tbarek Llah, qawem, aman, ma ca Llah, qa d ffɣen, u lmuḥsinin ggin-t danitati di lminṭaqa n Iɣil Umedɣar. Iɣil Umedɣar a lixwan, twa neẓra manni, illa ggin abrid. Taqriban azyad min 90 milyun i zi d-inqam abrid, abrid n tizeft, ḥuma ad ikkes lɛuzla x ssakina, ggin anu dinni ɣa Hemzida. Allahumma barik, rxu qa yarnin ijj n wanu nneɣnit a lixwan, ḥuma zzay-s stafden aytmatsen, ḥuma ad neggen xaṣṣ ssit. Ad ijɛel Ṛebbi di lmizan lḥasanat, u ma ca Llah xawem, ad iḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin aytmatneɣ irifiyen d lmuḥsinin mani ma ǧan, u ijj n taḥiyya temɣar i ṣḥab Bni Sidal, sawa daxel aw xarij arḍ lwaṭan. Inna utcekkaɣ beɛda inni isahmen g wanu-ya. Tamɣar-nni luxt ɛenti Zubida, tijda Ṛebbi, tarwa-nnes. Ɛzi Ḥaǧ Belɛid, ad t-yerḥem Sidi Ṛebbi. Yerḥem marra imselmen. Ncekkar-iten, ad ten-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi. Aqwem qa neffeɣ dax waman, mi wedda 181. Nhar-a, tbarek Llah. Ad igg Ṛebbi lbaraka deg Iɣil Umedɣar marra, di lmuḥsinin i isahmen, di lɛaila n tarwa Ɛzi Ḥaǧ Belɛid, akken i yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi, zeɛma tṣfaḥem tamɣar-nwem, tcekkar-ken marra ccabab n Iɣil Umedɣar, tamɣart aryaz, akken i yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi, ad yeḥfeḍ marra ljaliya lmeɣribiya lmuqima bi lxarij, akken ɣa ibedden, akken ɣa isahmen di lmecruɛ-a. Marra, xaṣṣatan deg ubrid, deg wanu-nni di Ɣamzid, deg wanu-ya. Neccin netmenna in ca Llah marra ad kul ǧǧar ɣas yiri wanu, ama cnaw Iquracen, ama cnaw Iweɛriyen, ama cnaw. Iwa netta in ca Llah yetsemma ad ilin waman ad ilin iziḍen, ad istafden i tessit, wah. Cḥal tastafed taqriban min lusar? Cḥal twaric? Ad ari titiqc walu walu, qc d ktar zi 100 dar yetsemma di temcanta. Mebra yiwdan. La, la, walu. Aman neccin yetsemma llan ḥad nawi aman am uswadda, iwa. Iwa d manaya a Ssi Sufyan-nneɣ, akken i yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi. Ijj n ssual waha, mi yeggi lmuḥsin-a, yeǧǧa s lminṭaqa, yeɛni yeǧǧa s Iɣil Umedɣar, yeǧǧa s Bni Sidal. Wah, wah. Wah, hada Ɛzi Lḥaǧ aryaz-nnes, Allah yerḥmu, tarwa-nnes. Ijj n ṣṣadaqa jariya. Ṣṣadaqa jariya. Akken i yeḥfeḍ Llah taɛala, ncekkar-iken i uzir bi mbarek, akken i yeḥfeḍ Llah taɛala, بارك الله فيكم. Zeɛma texzan di tarwa n lqabila-nwem, tarwa n tmurt-nwem, akken i yeḥfeḍ Llah taɛala. جزاك الله خيرا, ɛenti Zubida, tarwa Ɛzi Lḥaǧ Belɛid. Ncekkar-iken i waṭas. Marra tarwa n teqbilt n Iɣil Umedɣar, zeɛma qed dɛan akiwem. Ad iṣleḥ Ṛebbi tarwa-nwem, akken i yeḥfeḍ Llah taɛala. جزاك الله خيرا, ɛenti Zubida. Cekkar lax, idan mamec tesram a aytma, a yessma, lmubadara-ya niɣ ṣṣadaqa-ya ljariya tegg-itt wečma-tneɣ niɣ ijj n lwalida-nneɣ. Lmuhim, ma ɛalina, tegg-itt ṣṣadaqa i waryaz-nnes. Ad t-yerḥem Sidi Ṛebbi lɛalamin. Ad as-issas Ṛebbi ixsan-nnes di lǧenna, in ca Llah taɛala. Nus-d a lixwan, ad nekkes nnuqṭa-ya. الله يجازيكم بخير. Bnadem ad isahem, ad iɛawen di ddjar-nnes. Texsed ad tegged rxir, gg-it di lḥuma-nnec. Texsed ad tegged lmubadara, sahem di wiǧǧa-nnec. Mic tegga wečma-tneɣ, niɣ mic teggen ṣḥab Bni Sidal. U biḍḍabṭ, niɣ bilaxaṣ ṣḥab Iɣil Umedɣar. Ij n taḥiya tameqqrant ay aytma. A ken-iḥfeḍ Llah taɛala mani ma heǧǧam, سواء داخل أو خارج أرض الوطن. Aqum lixwan, haya abrid abɛad iggi lmuḥsinin. Tbarek Llah, ṣḥab Iɣil Umedɣar, ij n taḥiya temɣarin-nni mani ma ǧǧan. Abrid tuɣa nṣewwar-it qber, xwa neggi in ca Llah taɛala ass-a tati lxatima zi ddcar, s-nṣewwar cwayt i lixwan ddcar. U ij n taḥiya temɣar mani ma ǧǧan, sawa ini da izedɣen niɣ xarij tammart di Urupa. Tbarek Llah, abrid tuɣa negga-s teɣtiya qawm lxu ikemmer, Allahumma barik. Anu qeddin isennej ɣa Mzida, anu rxu nneɣni, tani yasent lmuḥsinin, tbarek Llah. Netmenna in ca Llah taɛala lbadira ta, niɣ lmubadara ta, ad arnint ɛad ɣa zzat, ad arnint s minzi bnadem itceffus, niɣ itɛawan, niɣ i wi ǧǧan-s, rebda itrekkez x lminṭaqa di itɛic netta, niɣ lminṭaqa mani s-iǧǧa laṣel-nnes. D manayenni, wa yeḥwaǧ wi teṭṭerreɛ ad yeffeɣ barra lixwan. La, itraḥ ɣer lminṭaqa-nnes, tɛawan familya-nnec, d wi ǧǧan-nnec, d ddcar-nnec, d manayenni. As-t-ig Rebbi di lmizan lḥasanat, in ca Llah taɛala, i lwalida-nni, niɣ wečma-tneɣ-nni, wa s-issas Rebbi ixsan-nnes di ljenna, in ca Llah taɛala, ya Rebbi, aryaz-nnes. Amin. Amin ya arḥam rraḥimin. Aqum lxu, a nraḥ negg in ca Llah taɛala ij n lxatima, si hanit, zi Mzida. Tbarek Llah. Min da txezzam rxu, ggint lmuḥsinin. Tamzida di txezzam rxu, ggint lmuḥsinin. Abrid-a n Tizeft i di txezzam rxu, ggint lmuḥsinin. U lmuḥsinin, ṣḥab lminṭaqa-ya, tawa lḥuma, ṣḥab Bni Sidal. Ticcen fus i wi ǧǧan-nsen. Teggen ṣṣadaqat, lɛamal lxayri. Asent-ig Rebbi di lmizan lḥasanat, di wi ǧǧan-nsen. Ta d lhadaf n vidyu-ya, nusa-d nṣewwar manaya. Manaya nteggen iwdan-a, a hen-iḥfeḍ Sidi Rebbi lɛalamin. Ṣḥab Iɣil Umedɣar, ij n taḥiya tameqqrant i Ɛezzi Butiyeb, zi Sara Liman. As-iḥfeḍ Rebbi zzuja-nnes d lɛaila-nnes, in ca Llah taɛala, marra. X nnuqṭa i x trekkazeɣ ay aytma yessma. Annahu neccin, wa ǧi bu ḍidd i lɛamal lxayri, la. Mada bina nẓar manaya. Walakin sahem di wi ǧǧan-nnec, ɛawen di ddcar-nnec, sahem mani txerqed, mani tɛiced. Minzi, kur ijjen ɣas bubri-nnes. Xzar cḥar ɣa yestafden, tbarek Llah, cḥar yestafaden qawm s wanu-ya. Cḥar yestafaden lixwan zi Mzida-ya tasen-d ẓaǧǧan. Cḥar yestafaden dantatin tudrin x ubrid-a. Xzar cḥar dantatin ssakina. Tuɣin menɛazlin ay aytma yessma. U ɣawen ggarat tegga ij n luxt nneɣnit, ij n wanu nneɣni ḥuma ad stafden ɛawed s tissit iwdan ad swen. Ad ig Rebbi lbaraka, a hen-iḥfeḍ Llah taɛala. Minzi neccin ncejjeɛ x manaya, wa itɛjib-aneɣ rḥar. Mada bina nẓar manaya di lmanatiq n Arrif marra. Mada bina nẓar ḥwayj-a ad iɣeṭṭa Arrif ikmar. Yakfi a lixwan ad tsekkem i bnadem, ad taf wa tessinem ca. Yakfi a lixwan ad traḥ ad tsahem deg ij n umcan, wa ɣac bu lmeɛlumat. Sahem a uma iɛizzen, ṣeddeq, walakin di wi ǧǧan-nnec, ɛawen a uma iɛizzen, ɛawen a uma iɛizzen, walakin mani, di lminṭaqa-nnem, mani txerqed, d manayenni. Ha qawm tbarek Llah, taɣzam min di txezzam rxu, ij n ḥaja tesfarraḥ ur. Ǧew mucmis, cwayt usemmiḍ. Wa kida netta lixwan, Ɛezzi Tuhami, i d aɣ-d-irafqen meskin, ḥuma ad iẓar lbadira, ad t-iḥfeḍ Sidi Rebbi lɛalamin. Yusa meskin s ṭumubil-nnes, tawmat Ḥmed, tawmat-nneɣ Muḥemmed. Qawm a lixwan, Bni Sidal, wi iweḥcen Bni Sidal, ij n taḥiya temɣar. Ca n ijjen zi lminṭaqa-ya, niɣ ca n ijjen zi Bni Sidal, teggeɣ-as ij n taḥiya zi reǧǧaɣ tmur, ssanitati, zi Iɣil Umedɣar. Lmuhim a lixwan, ha qawm, ha Tamzida, nhar qa lǧumuɛa, ɛilman annahu Tamzida i txezzam rxu, qa dayes ṣalat lǧumuɛa, yeɛni teggen dayes ṣalat lǧumuɛa, tbarek Llah, abrid min zumɣa yeɛni. Wellah illa manaya ay aytma ntwara, ay yessma nxezzar, wellah illa yesfarraḥ ur, wellah. Allahumma barik. Taɣzat, tbarek Llah. Hay qawm mani ḥfan anu, di hanit ggin-as rpumpa, tisebbarin, 4 ssa, 4 ssa. Yeɛni, tmenya n tsebbarin, tbarek Llah. U mec d awem-nniɣ annahu ɣazmen a qawm abrid ssa, ɣazmen abrid ssiha. Lmuhim, Tizeft qa ɣeṭṭan tarda, xzar tbarek Llah ssaḥa, u ɛilman annahu ɣasen ca n ḥaja di reɛqer, tbarek Llah. Ɣa aytmatneɣ ṣḥab lminṭaqa, danitati lmuḥsinin, ca n ḥaja nneɣni di reɛqer, yeɛni, uẓẓad ɛnin ɛad ktar. Asen-iweffeq Sidi Rebbi lɛalamin, u neccin nqeddem-asen taḥiya temɣar, u temɣar s waṭas. A qawm ay aytma, ssni lxu nekc lkalima i aytmatneɣ i d aɣ-d-irafqen. Danitati. Tuhami, ij n ḥaja tesfarraḥ ur x min itwari d iwdan temɛawan di ddcar-nsen. La, qcet min ɛdam umikru. Mac tufiḍ a Si Tuhami? Ya Si Sufyan, min ɣa iniɣ, zeɛma, inni iggan anu-ya, zeɛma qa ij n ṣadaqa jariya. U ggint di mani teǧǧa ddcar-nsen, a Si Tuhami. Wa, mani teǧǧa, tesfarraḥ ddcar, tesfarraḥ iwdan, inna cxa Rebbi n ssakina i daniti tɛanan s waman wa ɣasen ca, stafden. Iwa Sidi Rebbi lɛalamin ad iqbel zi ina iggin ṣṣadaqa jariya. Ra yinni kisen yuzzren, ra yinni kisen ibedden. Ay ccexṣ isahmen di manaya. U ntmenna-yasen in ca Llah ttawfiq i ṣḥab amcan-a, bṣeḥḥethum, i yinni da izedɣen. In ca Llah ad yesɛa ca n leḥwayeǧ nneɣni. Iwa, in ca Llah, ɛawed ijj n ttaḥiyya i Urupa, i ljaliya n Urupa, zi Spanya ar Alimanya, ar Ustralya, mani ma ǧǧan. Ijj n ttaḥiyya i Zi Buṭeyyeb, kadalik wa mitlih. Iwa, hada manaya. Ncekkeṛ-ic s waṭas a Si Tuhami. Aqa Si Muḥemmed Anzar. Rebda Muḥemmed, cek twessa bnadem ad isahem di xezzar-d, a xuya. Rebda tuɣa neqqar-it, walakin ccix min twara yammu, a xuya Sufyan, tamzida cawta, abrid cawta, ad taf teggin-t lmuḥsinin, u ṣḥab ddcar i t-iggin, ad taf teggin, u taf temɛawan, ijj n ḥajet ɛaḍim, wellah, illa txezzar tsemma, ijj n ḥajet tsemma, min d acu ɣa iniɣ. Wellah lɛaḍim. Wala tmun, cma ida yeɛjeb lḥal ddcar, rami tmun, waxxa yeggwej, waxxa yammu, walakin tmun, teggen fus g fus, u tsaqaren-d aqum, saqan tamzida, saqan-d abrid, teggen anu, teggen, lmuhim, ijj n ḥajet, wellah, min dawem ɣa iniɣ, bravo xasen marra i tɛawan ddcar, i marra tmun, neqqar-asen cukran, ggin anu, cukran, ggin tamzida, cukran, munni ubrid, neqqar-as cukran, cukran aṭas, u taḥiyya marra i yinni iggin manaya, taḥiyya i ljaliya-nneɣ marra, nettat rebda qa tɛawan, u tsaham di manaya, u neqqar-asen cukran a xuya Sufyan, u taḥiyya i nihni marra. Cukran tumat Muḥemmed. Tumat Ḥmed, min ɣa hinid ra cek x yiwdan itsahamen aqc di ddcar-nsen? Allahumma lak lḥemd. Ca beɛda x minni twariɣ ammu iwdan tɛawan ddcar-nsen, tuɣa zzman am wiggi. Tuɣa ddcar imun. Tuɣa ajjar mara wa ɣas bu zzect as-d-yuc wajjar, wa ɣas bu tmejjaḥt as-d-yuc ṭumaṭic, tuɣa ammu tuɣa lqabilat. Ammu tuɣa, wa lḥemdulillah, aqc, yeɛni, athar-nni qa yeddakkar, aqc teggen fus g fus. Allahumma lak lḥemd, iɛjeb-aneɣ lḥal s waṭas. Allahumma lak lḥemd, ijj n nniɛma tameqqrant. Qa tessen d anu min yeɛnani, qa ixeddem xas mada lḥayat. Wenni ɣa yeggen ca n wanu, wenni ɣa yeggen ca n ttejart, testafad zzay-s bnadem, aw d abrid iɛeddu xas bnadem, aw d tamzida, ixeddem xas mada lḥayat. Wa luxt-nni tcekkar-itt s waṭas, d iwdan yeɛni isahmen di manaya, min ijj n ccukr d ameqqran, ammu tiri tawmat, yeɛni ddcar wala fala, ammu. Ixeṣṣ ad imun, ddcar mara imun, xayna tawma, yeɛni bnadem mara imun, ad nɣen ayrad. Ay bnadem. Xu mara yamu rebɛa, xemsa, neɣ d yus d wayrad, wala ten-tawg. Maca mara weḥḥec uzemma tgis. Iwqeɛ yamni ixeṣṣ ad irin iwdan. Ad munen fus g fus, ad awḍen mani xsen. Wa trajan ula d ijj n ḥajet, yeɛni, ca nneɣni. Ad munen wa, mara duru duru, kun nhar, ad tsaqar ijj n lɛadad d ameqqran. Walakin, ya rit ad irin iwdan cnawiyen marra. Iqqar-ac ad tmunem. Amun. Fus, aywa, duru duru. Kun nhar mara duru zayd naqis, walakin mara tenṭaṭ kun nhar deg ijj n ssenduq diha, tiwcca fawica, aziz, aziz deg ijj n aṭas n leḥwayeǧ. Iwa, ad igg Ṛebbi lbaraka, ad asen-yeɛni Ṛebbi di riyab, taḥiyya ljaliya muqima fi lxarij, jij, jij. Marra, ad awem-igg Ṛebbi lbaraka, ad awem-yeɛni Ṛebbi di riyab. Ayenni kum ɣa ndɛa. Cukran a xuya Sufyan, ulac. Cukran a lixwan, nsaraf xemma ar dani ḥfeḍ Llah taɛala. Idan a lixwan, ar dani nxtatem lmubadara-ya nẓra nhar-a. Nṣewwar-itt u ntmenna-tt, ra ǧǧaɣ tsenwur, ad tt-naf di Arrif marra, tenẓa di lmanaṭiq mani ma ǧǧant, u annahu ɛawen a uma ɛizzen, iɣ ɛawen a učma ɛizzen, walakin ɛawen lminṭaqa-nnem, ḥawel ad trekzeḍ x mani tzedɣeḍ, ḥawel ad trekzeḍ x laṣel n baba-m niɣ d yemma-m, minzi kur ijjen ɣas pubri-nnes, kur ijjen ɣas ad yeḥdaj wi yeǧǧan-nnes. Ad ijj Ṛebbi lɛalamin aytmaten ɣir ifil mani ma ǧǧan, u ad ijj Ṛebbi lɛalamin ljaliya-nneɣ, iǧǧ ijj n taḥiyya temɣar, zi ra ǧǧaɣ tsenwur mani ma ǧǧan, itfekkan rebda. Amnus diha, amnus danitati, itfekkan di wi yeǧǧan-nsen. Tanitati d vidyu, tmenniɣ in ca Llah taɛala a lixwan ad t-nẓar di Arrif marra. Ad t-nẓar di leḥwayeǧ marra. Mac nniɣ, kafa, kafa di lmusahamat, di imucan wa nessinet ca. Kafa di dɛem iwdan, wa xasen tessinet ca. Ɛawen, aqci ɣir umedɣar min teggen. Wa zzaysen wceɣ ssram, ssram, zzaysen wceɣ taḥiyya, minzi sdaǧen-t. Awa ahen iḥfeḍ Llah taɛala. Ar da a lixwan, ad xtatmeɣ vidyu-ya. Ijj n taḥiyya ɛawed ad ǧeddeɣ temɣar, u temɣar s waṭas. I ljaliya-nneɣ ɛizzen ittirin di Urupa. Llahu akbar lḥeqq. D aytmatneɣ ṣḥab Bni Sidal. D aytmatneɣ irifiyen mani ma ǧǧan. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatu Llah wa barakatuh.